M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ambuye musachedwe kuzandithangata. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ino ndiyo nthawi yabwino, nthawi imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Kalata yachiwiri ya Paulo yolembera mpingo wa ku Akorinto mutu wa 6 ndi miyathu. Awatu ndi mawu amene aseza, anyamula, akumbatira mbindikiro wathu wa masiku 40, ulendo wa ku Pasaka. Lero ndi lachiwiri pa 27 February chaka cha 2024, ndipo ndi tsiku la namba 12 la mbindikiro wathu. Ndikukhulupirira kuti pofika pano tsopano tasonya ndime, tapereka direction ya moyo wathu, mmene tifuna tiphatilane naye Mulungu, mmene tikulumikizirana ndi anzathu, mmene tikudzimvetsera ife eni. Msabata ino tikulingalira kuti uyu ndiye mwana wanga okondeka, muzimvera zochitika pa phiri paja, pa phiri loyera paja. Ambuye Yesu atanena kuti Mesiya amene mwanena kuti inu ndinu mpulumutsi olonjezedwa uja. Mawu amene Petro anayankha ku Kazereya Filipi, nkuyamba kuwauza kuti adzasauka, adzaphedwa, adzazunzika. Taona kuti ophunzira aja anali ndi nkhawa, ophunzira aja anataya mtima, ophunzira aja samaonanso tsogolo. So Ambuye Yesu anafuna kuwalimbitsa. Ambuye Yesu ananyamula nkhawa zawo, Ambuye Yesu ananyamula mavuto awo, Ambuye Yesu ananyamula kusauka kwawo nkukwera nawo pa phiri. Ndipo ali pa phiri pamene paja, pamene panaoneka Mose ndi Eliya, mtambo nuwaphimba, ndipo mu mtambomo numveka mawu akuti uyu ndi mwana wanga okondeka, muzimvera. Ndi zimene tifuna zitithandize kusinkhasinkha msabatayi, kuti nyengo ya Lent, ulendo wa masiku 40, ndi nthawi yoti tizimva mawu a Mulungu. Atate azitiyankhula kuti uyu ndi mwana wake okondeka. Kodi ife timamvera bwanji? Atate amatiyankhula everyday, Atate amatiyankhula m'moyo mwathu, kodi timamvera bwanji? Dzulo timakumbutsana kuti pa phiri ndipo potengera nkhawa zathu, pa phiri ndipo potengera mavuto athu, pa phiri ndipo potengera misozi yathu, pa phiri ndipo potengera kutopa kwathu, pa phiri ndipo potengera kulema kwathu, kuthodwa kwathu. Inu ndine talipeza kale phiri mu nyengo ino ya Lent. Phiri limeneli litha kukhala mlumu mwanu, kugwada maondo, mutha kukhala ntchalichi mwanu, litha kukhala baibulo lanu, litha kukhala kolona wanu, atha kukhala masalimo wanu, chitha kukhala chida china chilichonse chimene mukugwiritsa ntchito kuti muphatane ndi Mulungu. Kutha kukhala kuthandiza osowa ndi cholinga chonena kuti muthandize Yesu Khristu mwini. Kutha kukhala kuwapempherera ena muzosowa zawo, kutha kukhala kuwapempherera ena m'banja lawo. Uyu ndiye mwana wanga okondeka, muzimvera iye. Timamvera potani? Atate atayankhula mawu amene aja, tamva kuti maonekedwe a Ambuye Yesu adasinthika, podangoti mbee. Ndipo mlembi wa mthenga wa Marko akuti kuyera kwake sitingakufanizirenso ndi china chilichonse chimene tingaganize pasi pano, sitingafanizirenso ndi luso lina lonse la mmisiri amene tingaganize pasi pano. Transfiguration, his countenance changed. Tikapita pa phiri tizisintha. Munyengo ino ya Lent ndi nthawi yoti tizisintha. Ndimatero ine lero pa nsembe ya misa kuti taonani pakati pathu mu mpingo mwathu maepiskopi atilembera kalata imene imatchulidwa kuti pastoral letter pa Chingerezi, imene akufuna tisinkhe za moyo wathu. Poyamba ineyo ngati Mkhristu, kachiwiri ineyo ngati Mkatolika, kenaka ifeyo ngati dziko. Kodi tikuchokera kuti, tili potani, tikulowera potani? Ndi zinthu ziti zimene zikutichedwetsa pa ulendo wathu. Nde atchulamo zambirimbiri. Ineyo ndimatero kuti tangoganizirani kuti ikadakhala kuti kalata imeneyi akulembera inuyo, akulembera ineyo, kodi ikadamveka bwanji?
ikadamveka kuti ndine munthu amene ndimamvera mawu Atate, chifukwa omvera mawu Atate amasinthika. Ambuyesu amamva mawu Atate, no wonder atafika pa phiri paja maonekedwe awo adasinthika. Sanasinthike ndi maonekedwe a Ambuyesu wokhayi, onse amene anali nawo pa phiri paja adasinthika. Inu ndi ine amene timamvera Atate, inu ndi ine amene timamva mawu a Mulungu, ndikunena kuti pastoral letter imene akadakhala kuti alembera inuyo ndi ineyo, kapena kwina wake akazi athu atati atilembere yathu pastoral letter, kapena tingoti kalata chabe tikati pastoral mwina tilakwitsa. Amuna anu atati akulembereni pastoral letter, ana anu atati akulembereni kalata, anzanga atati andilembere kalata, akhristu anga atati andilembere kalata, zamkati mwakemo zikhala zotani? Mumveka kuti ndine munthu amene ndimamvera mawu achauta? Mumveka kuti ndine munthu amene maonekedwe yanga amasinthika? Kodi mumveka kuti uyu ndi munthu okhululuka? Amayi awa ndi achikondi, amayi awa ndoleza mtima, amayi awa amayesetsa kupatsa, awa amafunira anzawo zabwino, awa amayanjanitsa anthu, awa amayesetsa kuthana ndi kupewa katangale. Sabata yatha timakambirana nkhani ya mayesero a Ambuyesu, kuti Ambuyesu adakanitsitsa ngodya zonse za Satana, njira zonse za Satana zimene adafuna kuwagonjetsera. Kodi ineyo ndino titatilembedwere kalata imeneyi, nkufoka kwathu, can some people have something to brag about us? Kuti amene uja ndo ansembe wathu, amayesetsa, amakonzekera, amene uja ndithu amayanjanitsa. Mwinatu kalata yathu itha kukhala yowadzudzula, itha kukhala yotidzudzula ngati Afarisi, itha kukhala yotidzudzula mujatamveranso mmawu yamba tsiku la lero ngati anthu aku Sodomu, amene anasiya, anthu aku Gomora amene anasiya kuchita chifundo, amene anasiya kuthandiza osauka, amene anasiya kulabadilako za amayi amasiye, amene anasiya kutenga madalitso awo nkukhuthulira anthu ena, amene anadziona ngati yonso asanduka. Omvera mawu achauta amawala, omvera mawu achauta amasintha, omvera mawu achauta amapangitsa ena kukondwa ndi chimwemwe. Monga mmene atasinthika Ambuyesu mmaonekedwe, Petro uja nkhani imene itiona tsiku la mawa anafula mawu, zili bwino kuti ife tili nawo pano. Inu ndi ine tikusintha motani? Tikuyenera tisinthe m'magawo onse a moyo wathu. Oyambirira moyo wathu auzimu, kuti anthu aziti akationa nkusiyanitsa tisanafike pa 14 February pacha pamene tidayamba nyengo ino ya Lent, azida bwana afe kuti mayankhulidwe yathu asintha. Tasiya kuyankhula mwathamo, tasiya kuyankhula motudzula, tasiya kuyankhula movundula, tasiya kuyankhula modzikundikira, tasiya kuyankhula modziyenereza. Okha akanena azitha kunena kuti mzathuyu akuoneka ngati wakwera pa phiri. Dzina la phirilo nkumati nyengo ya Lent, dzina la phirilo nkumati phiri loyera, dzina la phirilo nkumati walowa tsiku la 12 la nyengo ya Lent. Mayankhulidwe yathu apangitsa ena kutamanda Ambuye. Uyu ndi mwana wanga okondeka. Maonekedwe yake adasinthika, tizimvera. Tikusintha chani? Aliyense ali ndi china chake chimene akuyenera atasintha m'moyo mwake. Transfiguration should be in all sectors, in all spheres of our life. Ndife amayi pakhomo, let's transfigure. Maphikidwe zizioneka kuti pakhomo pano pali munthu amayi amene maphikidwe yake akupanga transfigure. Amayi apangitsa transfigure zakudya, osati tomato akulowera uko, nsinjiro zikulowera uko, masamba ena osasadzula bwino, mukuveka mchenga mkatikati mwakemo. Ndiye kuti maphikidwe yano you are not transfiguring. Transfigure is to change life, is to change for the better, is to improve the situation, is to make some others, those who are close to us, those dear and near to us, is to make them exclaim, it is good that we are here. Mukasankha kuphoda, phoda hanine sachewe kuti mwapangitse anthu atamande Mulungu. Akakuyang'anani anene kuti oh zili bwino, akuoneka bwino, aphoda. Ino amene mmathira zothira maperfume ndi zina zotero, inde tiganizireso anthu ena amene mwina amakhala ndi matenda ngati amphumo, asima, tiziganiziranso kuti tiupite church. Fana alipo anthu ena
akamapita kuchecha atafaira pena paliponse ukasokonezanso anthu amene akufuna kupemphera. Sitikuletsa ayi, koma tunena kuti we should be considerate. The issue is tikathira zothirathira zathuzo zodzipemberera zathuzo tithire in such a way kuti anthu anene kuti pano tipadutsa kafungo kabwino, munthu apanga transfigure, munthu akometsa pano. Ndena timakagula maperfume kungodutsana ndi aliyense kumangoyetsemula. We are not transfiguring. Tikuthandizira ena malo motamanda Ambuye tapangitsa kuti akwiye apse mtima asaone ulemerero wa Mulungu. Ife azibambo katapita ku barbershop tukameta metani in such a way that you are transfiguring. Wachinyamata wabwinobwino kumeta bwinobwino ena ali ndi tsitsi la mzindo bwinobwino kumeta bwinobwino pa size yako kuti ukameta anthu azenera kuti cholengedwa atu cha Mulungu. Koma ena ameta ena amapota matsitsi nde kulipota tsitsi komanso samasamba komanso kumangooneka shabe ayi. Everything that you do transfigure. Tapangitse ena kutamanda Mulungu, tapangitse ena kumva kukoma. Mawu ake azikhala aja a Petro amene ndunena kuti titsindika mawa zili bwino kuti ife tili nawo pano. Ndiwe mtsikana, enjoy chinyamata chako. Ndiwe chinyamata, enjoy chinyamata chako. Muli ndi mphamvu, gwiritsani ntchito mphamvu zanu moyenerera. Akukamba nkalata imene atipatsa maepiskopi kuti osangotengeka kuti tigwiritsidwe ntchito ayi. Use your energy, use your vigorness, use your everything to transform yourself and prepare yourself for the future. Osati kumangodzipaka mapenti, kuimba nyimbo zolaula, kudya zakudya zolakwika, kumwa agachasu ndi zina zotero. You have a future to prepare, and prepared in such a way that you want to transfigure in the near days to come. Inde natitha kumatero kuti tipanga bwanji transfigure bambo, tikusowa sopo, tikusowa school fees, tikusowa chakudya, tikusowa ntchito, ndizomveka. Koma pamene waimapo tidanena sabata yatha ija kuti ndipoyenera kuntamanda Ambuye. Nkusowa kwako ntchito kupanga zotani kuti wachinyamatayu akuoneka kuti moyo kumuwa kwa chifukwa alibe ntchito, moyo kumuwa kwa chifukwa alibe ndalama, moyo kumuwa kwa chifukwa choti ena akuoneka kuti akupangira tsogolo lake. Koma pamene waimapo sakuleka kutamanda Ambuye. Remember zimene ankapanga Shadrach, Meshach ndi Abednego. Dzulo tinawerenga nkhani ya Danieli kuti atafika ku kapolo kuja atatsegula buku la malemba akuti Danieli atalalikira anthu aja adanena kuti ifeyo tidachimwa ndi makolo athu, ifeyo sitidamvera aneneri, ifeyo sitidachite kufuna kwa chauta, mutikhululukire Ambuye. Izi tupanga in reference kuti pamalo pamene taimapo ngakhale titaona kuti sipabwino, mpokwanira kuti titamanda Ambuye, mpokwanira kuti tipemphe chikhululukiro cha Ambuye, mpokwanira kuti tiyambeso mwatsopano. So ndiwo wachinyamata pamene waimapo nkusauka kwako. Achinyamata ena muli muzintchito, achinyamata ena tilibe ntchito, achinyamata ena tili pa business, everywhere, anywhere pamene waimapo. Ulipangitse dziko, upangitse achinyamata anzako to praise God. Kuti nzathuyo sali pa ntchito, koma tiona ni mmene amalimbikirira za kuchechi. Nkuchepekedwa kwake tiona ni mmene amadzisamalira. He is always positive about life. Ali ndi chiyembekezo kuti nthawi ina yake Mulungu adzayankha. Pajatu Mulungu sata yake. Ndi ino achinyamata transfigure ndi chinyamata chanu. Sambani bwinobwino, betani bwinobwino, atsikana valani modzilemekeza, nyadirani chitsikana chanu, nyadirani chinyamata chanu, joinani mabungwe amu mpingo, chitani ntchito za chifundo pamene mungakwanitse, chifukwa sitidzakhala achinyamata for good. Transfigure, tisinthe, ndife abambo tisapangitsana to transfigure pakomo kuti ana akationa azikondwa kuti ife ndife bambo awo, azikondwa kuti ife ndife mayi awo, azikondwa kuti ife ndansembe awo. Omvera chauta amasinthika m'maonekedwe. Ndeno pamene tikukamba zonena kuti dziko lathu machitidwe akatangale ndi zina zotero apita patsogolo, tidzifunse ifeyo ngati akatolika, tidzifunse ife amene tili mu tsiku la namba 12 la nyengo ya Lent, ndatengapo gawo lotani lothetsa kapena kupititsa patsogolo nkhani yakatangale komanso ziphuphu. Nkutheka kuti ambiri amene tikuzamitsa zimenezi ndife anthu amene tidapakidwa proofs, ndife anthu amene tidawuzidwa kuti lapani ndi kutembenuka mtima, ndife anthu amene tidakumbutsidwa pa 14 February paja kuti ndiwe fumbi ndipo kumbukira kuti kufumbi udzabwerera. Are we transfiguring in our community?
tikupangitsa ena m'miraga mmene timakhala, m'makukamo, m'malimana, m'miphakatimo, kuti atembenuke ndi kusintha, kapena tikuthandizira. Mwina ndifa MP akatolika kulandira ndalama zachitukuko, komatu mkungomanga mlatho nkumati apapa papita mamiliyoni kuona mlatho chiletso chenicheni. Sabata yatha iyo oma sabata awiri apitawo tidaona zithunzi in social media kuti kudamangidwa malo opumulira, toilet ya ndalama zambirimbiri. Ino toilet mamiliyoni odutsa 20 chakuti ndiyotani. Koma zomvetsa chisoni ndionena kuti kungopita miyezi yosachepera 6 kapena yosatha chaka yazigwera ndalama zidapita zambirimbiri. Komatu tifufuze pamenepo, tipezapo kuti pali manja a Khristu, tipezapo kuti pali manja akatolika, tipezapo pali anthu amene adayikapo manja amene amanena kuti ndokhulupirira chauta. Are we transfiguring in that way? Are we changing our countenance? Osinthika m'maonekedwe amaonekera ntchito zake. Mose atapita pa phiri kukankhulana ndi chauta, akuti potsika nkhope yake imawala, ndipo amatha kuyivindikira ndi nsalu, amatha kudzayichotsanso mmawa mwake. Anthu akamuona amaona nkhope yake itawala. Inu ndine takwera pa phiri la nyengo ya Lent, tatiye tiziwala, tatiye tizapangitsa ena. Tilipo m'magulu osiyanasiyana, ngakhale magulu a mu mpingo. Zabwino zimene tikuchitazo tikupangitsanso ena kuti aoneke ngati onyozeka. Mwina tili mu mphakati, wina nkumadzipereka kwambiri. Iyayi tione zosowa za kunyumba ya nsembe, tione za kunyumba ya asisteri, tione za kunyumba ya gurupa. Munthu chankumadzipereka kutenga even ma resources apa khomo pake kuti tikathandizire atumiki athu azikondwa. Ena mmalo mopanga transfigure amayankhula monyodo. Kodi mmafuna muoneke ngati ndani? Ansembe ali nazo kale, asisteri ali nazo kale. Tilipo anthu ena sitimakondwa kuona anthu ena akuchita zabwino, komanso kuchitira anthu ena zabwino. Sitikuwala ayi. M'magulu osiyanasiyana m'miphakati ndanenamo, kama mabungwe a mu mpingo, legio, makwaya ndi zina zotero. Ngakhale pa gulu lathu lino atokhalapa anthu ena pa Tiyankhuleni Ambuye pa, kuti anthu ena pamene akuchita ntchito zabwino, anthu ena pamene akuthandiza kuti mthenga upite patsogolo, atokhala ena omwe akokera anzawo pasi. Mufuna muoneke ngati ndani? Izi ndi zaulere, timazitenga palopi, tamachitani pang'ono pang'ono. You are not transfiguring. I'm not transfiguring. Uyu ndi mwana wanga okondeka, muzimvera iye. Tapempha Ambuye tsiku la lero, tsiku lachiwiri, lomwenso ndi tsiku la namba 12. Poyamba atithandize kuti kungatalike kumacha mavuto amene tili nawo siyanasiyana, mavuto a mbanja, mavuto a maubale, mavuto a pathupi, mavuto a ine mwini. Vuto lina lililonsero ndiphunzire nsabata ino kupita nalo pa phiri. Pamenepa ndi pamene tikatembenuke, pamenepo ndi pamene tikamve mawu a Atate onena kuti Yesu Khristu ndi mwana wake okondeka, tizimvera. Pamenepo ndi pamene tikamve mawu a Atate onena kuti ifeyo timakondeka, ifeyo ndokondeka ake a Iye. Mavuto athu onse tizipita nawo pa phiri. Remember the mountain m'chipangano chakale, kapena tinene kuti m'malemba oyera. Phiri ndi malo osinthika. Phiri ndi malo a victory, ndi malo a chipambano. Phiri ndi malo amene Mulungu amatiyika pa mlingo wina, amatikweza mlengalenga. Phiri ndi malo amene timakumana ndi chauta. Ndipo phiri ndi malo amene chauta amatipatsa zabwino zake. Chachiwiri, pamene tikupemphererana kuti tikhala anthu osinthika, tapempheso Ambuyewo atipatse mtima tsopano kuti zaulere zimene timalandira, zabwino zimene adatipatsa, zitithandize kusintha ifeni komanso kusintha anthu ena. Uyu ndi mwana wanga okondeka, muzimvera. Chifukwa choti ino ndiye nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima. Mulungu amatikomera mtima nthawi zonse, ndipo amafuna kuti tikamva mawu ake tisamaumitse mitima yathu, monga adachitira makolo athu aja ku Masa ndi ku Meriba. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Tifunireniso abale ndi alongo madzulo opambana, posatopa kuchita zabwino. Sodoma ndi Gomora, uye Yesu ope yokoma. Sodoma ndi Gomora.